بسم الله، هذا باب العمرة، ده زشلي باب المرة، مجموعات فيلي، مجموعات إنشاء، مجموعة إنشاء المجموعات، اسم المجموعة، نومير جروبة، أي نزواني جروبة، قنصلية، كونسولستوا، البرنامج يختار هذا، البرنامج выбирает нижнюю строку، نعم. تاريخ الوصول، تاريخ المغادرة، когда заезд، когда выезд، إنشاء заезд، выезд، ага. إنشاء مجموعة، إنشاء، и нажимаешь на кнопку. نعمل ك مثلا جروبا واحد، مجموعة واحد، ها روسيا، ايوه. дальше нижний موسكو كونسولية، تاريخ например какой تاريخ мы хотим сказать 25 مغادرة بعد اسبوعين هنا او ياتي لك هذا الجواز вот это зайдёт здесь данные паспорта قراءة الجواز آليا через прибор, вот, через сканер. Чтение паспорта через сканер, говорит. Ау. Либо вводить, скорее всего. Ядовый, а? Давай, Давид, к нам один. Ядовый. Так, Хамсовый Ширин. О, кем я ум отдат? Мубашар там? شهر أو يضيفه على التأشيرة ما أقل أقل ها طيب وديس هنا يدخل هيدا وهذا كامل он может сейчас организовать может будет شو ممكن اليوم ندخل واحد أرسل إليك في الواتس نطبع أو هكذا أحسن لأن على طول هذا هو ما يوجد عندنا ولا في روسيا У Маштарейна. Чтобы сейчас посмотрим, где и к чему напишет. А, он еще не работал по такому. А, Ринат может. Ман Вакиль? Фируся? Фируся? То есть Ринат уже должен быть водить. Хорошо. У нас будет русский и тоже арабский. А? Ну, здесь все понятно. Здесь все понятно. Имена. Это я знаю. Имена писал я. Лазим би лугатейн. Исмул бил араби и бил инглизи. Это я на бил инглизи. Бил инглизи, а? Як фи? Хина сура. Сура эш. Сура шахсия? Да. Хина дауля, табан. Дауля. Аль-Мадина. Ракм аль-Джаваз. Тарих аль-Исдар. Аль-Хал аль-Иштимаия. Аль-Талим. Ага. Аль-Вазифа. Аль-Джинсия. أها. الحالة الصحية طبعاً. أها. اللهم صل على النوع الجواز. نوع الجواز. مواسي أو وثيقة سفر أو عادي أو. عادي. أيوه. العنوان الدولة هي والمدينة. كويس سهل. إذا كان يوجد لديه. مرافقون. مرافقون العائلة زوجة أو بنت أو أخت أو خالة أو يضيف. طيب سهل. يضيفون هذا كله. اسم المحرم. أها. يعمل إنشاء وبعدين إنشاء وخلاص يظهر وستأتي موفا إذا لا إذا عمل إنشاء يدخل على نفس المجموعة يعمل زي الصح كذا يعمل عليه صح ثم إرسال إرسال للشركة إليكم تأتي إلي موافقة منكم يعني تأتي إلي الخطوة الأخرى أسدد تسدد أنت تأشيرة رسوم التأشيرة نعم رسوم تظهر موفا أنت تظهر عندك الاسم المجموعة أمامها موفا وتسجل تأشيرة عن طريق البطاقة؟ أيوه أنا أسجل مباشرة أي مباشرة على طول لا تزغب يمينا ولا شمالا؟ بإذن الله عن طريق هذا موفو عندكم هذا الجهاز؟ نعم أوه هذا شو؟ это у них для конторы у них своя контора вот чтобы موفو вот через вот этот аппарат у них подтверждение он дает короче Он дает подтверждение. Самбо. А, там без самбо. Это от банка, короче. Чинкс. У них списывается со счета деньги. И на карту. Ну, этот. Выдается этот. Виза. Муфа выдается. إشعار قدوم قبل دخول المعتمرين بأقل حاجة 48 ساعة.
За два дня нужно будет еще отправить, перед тем, как приедут паломники, мы им должны отправить ишар. Это намузыч, фейнамузыч, а? Специальная форма, что приезжают такие-то паломники, столько человек там. Кулюм тафасиль, они. Когда приезжают, когда номер, время прибытия. Ну, полностью. За два дня. سهل يعني عن طريق الواتساب نرسل انا ارسل لك ايميل افضل عن طريق الايميل ايوه فندق مكه فندق المدينه مزارات كله موجود في الاشعار طيب ابشر بعدين خلاص